E bon calendar lero ndithu pa 13 August kubwera ndithu ndi yawa ija. The DC President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangolankhulapo kulankhula mopanda mantha kuwayimirira Malawi mu dziko la manjanjawidi amene cholinga chawo osakhala kuti kutukula dziko ayi koma cholinga chawo ndi kuba. Lero zinthu zafika posokonekera ndipo Amalawi mukuyenera muzisankhire nokha chifukwa ngati simupanga chofunikiracho mukasankhaso kawiri manjanjawidi mwapasa mavoti muvutika kwambiri. Tikunena pano manjanjawidiwo akunka khomo ndi khomo madera osiyanasiyana Salima, Dowa, Mangochi, Kasungu, Mchinji, Deza komanso ngakhale ku Southern Region, Eastern Region. Ndikumawuza anthu kuti kodi muzavotera ndani. Mutiuze atanyamula maujeni awo mahadi cover awo mabuku awo manjanjawidi kumafunsa anthu kunena kuti muzavotera ndani. Mukuyenera musamale kwambiri, ndipo akaona kuti iweyo wanena kuti uzavotera mwina khandi Peter Mutharika, khandi Kabambe, khandi Joyce Banda sakukulemba zina, koma ukangonena kuti tizavotera Lazarus Chakwera akumakulemba zina ndikukuza kuti siku lovotaro ukangovota iwe uzalandira 50 million. Muziwe kuti limeneyo ndi bodza la nkhukhuniza. Ndipo Amalawi musanyengeke iya anthu amene wandionama alephera. Tikunena pano thumba la simenti la kwana 50,000 thumba la simenti. Ndi ndani amene atazimanga atamange nyumba chaka chino? Ndi khayokhayo amene ali wandale komanso anthu okuba. Anthu awawa alephera kopsa. Tangoganizani inuyo, taganizani kuteroko pakali panopa posachita pompano apita kujeni ku Dwangwa akasegulire fakitale yokuti ndiyosatha akuachita force amwenye kuti mangirirani machini tiapukuse kuti president aoneke kuti ndi president wanzeru. Ati basa azinama kuti afuna azipanga fetereza andi fetereza kutoko amenya diru fetereza amene ati atuluke pakali panopa anabedwa nthawi imene ija fetereza uja wosika mtengo wa 15,000 anamusunga wina kuti apangire kampeni, ndipo kampeni yake ndionena kuti atenga fetereza uja azinena kuti fetereza tamusisa ife ya MCP akhala pa 80,000 ndi amutulusa fetereza wa 80,000 uja, koma ndi uja imwe uja anali wa 15,000 anachita kumusunga. Amene akundifuna andifunefune ine sindimaopa. Lero tilankhulapo nkhani zikuluzikulu, nkhani zikuluzikulu zofuna kuchenjeza andale chifukwa ulendo umene utikupita uwu ndi ulendo woopsa kwambiri. Koma tisanafike kumene ndafuna ndichenjeze awa amatchedwa ma private secondary school. Ama private secondary school akuzuza maziphunzisi yawo makamaka ndi summer holiday. Ena akuauza maziphunzisi yawo kuti azikaphunzisa koma opanda salary kumazuza maziphunzisi. Uyi ndi chikhalidwe choyipa kwambiri mu dziko lino limene mphunzisi amatengedwa ngati ndi opanda ntchito. Mphunzisi sasamalidwa, mphunzisi sapasidwa ulemu, mphunzisi amatengedwa ngati ndi galu. Choncho kuli ma private secondary schools ena amene akuachita force maziphunzisi, ndipo izizi zikapitirira tibweranso pano ife ngati Malawi First komanso DC tiulule ma private secondary schools amene akuzuza maziphunzisi yawo kumachita force kumakalipira pena kumayimbira foni folokolo kumamawa zibwerani muzaphunzisa ana sama classes koma opanda malipiro. Komanso nkhani ina imene tikufuna kunena ndi kuchenjeza aboma amene ananamiza maziphunzisi kunena kuti achita promote. Tikunena pano maziphunzisi wonse amene anachitidwa promoted makalata sanalandire kuti a promotion
komanso ngakhale masalaries osonyeza kuti anthuwa akuyenera kulandira salary ya nyuwani, zimenezo ndiye kulibeko. Ndiye tafuna tikukuwuzeni inu aboma kunena kuti mukamapanga matama anu musaone ngati anthu ena sakukuonani ya tikukuonani, andi mwayamba mafilimu osiyanasiyana ndi cholinga kuti anthu akuvotereniso. Nkhanza zimene mmapanga ngakhale kupanga ulo kwa mavenda nkhanza zomwe mukapeza mavenda ndikumalanda nthochi zawo, ndikumalanda sapato zawo, ndikumalanda mteza wawo, zimene jatu mwayimika kayetu kutero kumufuna mwanyengerere anthu azikuonani ngati ndino anthu abwino, komwe ndino afiti yeniyeni. Takhala ndikukuzuzulani kunena kuti inu mukumulanda mzimayi lichero wa nthochi wamteza wabereka mwana afuna akapezeke nakache agulire ufa, inu mukuwalanda. Simunafune kundimvera. Lero limene mwaona kuti chiseko chakupanani ndi pamene inonso pano mukukhanga ndi mukupereka ulemu ati osamalanda anthu awawa amene wawa ni manjanjawidi amalawi. Samalirani, musamale kwambiri anthu amene wandi anthu oyipa kwambiri akufuna kunena kuti azikunyengererani, kumakulembani mmakomomu, kumayenda khomo ndi khomo, kumakudamizani. Nthawi yawathera, zinthu zawavuta, osamvaso chisoni ayi. Ndi chifukwa chake tikunena kuti inu a opposition, ndikunena mobwereza inu a opposition takhalani pamozi. Anthu awawa zinthu zawavuta, anthu awawa kuwapasaso boma awawa, kuteroko siku lokuti mwapasa boma wiki yomweyo akuzakweza mafuta. Iyi akupanga ndi chinyenga aphunzisi, mafuta akuvuta wa zinthu zawavuta, akuwakaniza maiko G2G uja ndionama, komanso aberedwa posachedwa popano makobiri ni manjanjawidi anzawo owapusisa kumanena kuti amene wawande akatako yozuwa za mafuta. Mbaja akapanga matama kutenga atola nkhani ulendo nawo pakana ku Tanzania kati akalandire mafuta, kuteko ulendo uja opita kujeni opita kumpoto huu unali wokuti akalandire mafuta njanjawidi wankulu chepa chaka ndi azinzache, koma kumene kujago mafuta aja kunalibeko. So mukuyenera kuti musamale kwambiri. Nkhani yayikulu lero ndikufuna ndimuchenjeze Michael Owusi, komanso kumuyamikira Michael Owusi kunena kuti mukuyenera muchite beef up security yanu maimweneni kumene muliko. Anthu awa ndi anthu oyipa kwambiri. Ntchito imene mukugwira yo achenjeza Amalawi yoyima pa chilungamo, anthu ena sakukondwa nayo. Choncho anthu awawa akonzeka kuti akupangeni chipongwe. Mukuyenera muchite beef up security yanu che Michael. Anthu ifeyo ngati nzanu nimakukondani. Do not take everything for granted. Mukuyenera kuti pamene mukupanga misonkhano yanu yoyima yaudya zachi alibe mulandu, komanso pamene mukunena chilungamo cha mbomamu mukuyenera kuti mukhale ndi security yokwanira. Don't take everything for granted. Anthu amene wawa ni manjanjawidi, anthu oyipa kwambiri, ndipo osafuna so kumuopa munthu iyayi, osapepesa so iyayi. Anthu awa ndi okuba, ndipo chilungamo chache nchonena kuti aba kwambiri. Choncho Michael Owusi zimene wayambazi Amalawi akukondwa nazo, ngakhale ena akuzikayikira kuti imene ndi filimu, koma ineyo as long as I know ameneyo ndiye Michael Owusi. Akakuona ngati ndiwe wopusa ukamavina muja na uphika zitumbuwa sanaziwe kuti iwe ndi artisti. Inetu ndakhala ndikuwauza anthu kuti amene amamuziwa Michael Owusi si amene mukumuonayi. Michael Owusi ndi katundu kwambiri. Michael Owusi anabadwa wanzeru. Michael Owusi is able, ndipo ngakhale anali kuadra anali ndi zache, ndipo lero akapena cha akamakapangisa press briefing kuti tifuna tikufufuze. Iwetu uli ndi ma connections ngakhale kunja. Even imene ukachoka iwe kuuje ni kuadra ndi kukabwera mu UTM sikuti unali tu iwe kapetu iya. Iwe tu unali more than president. Nderero ati akufuna ati aziopseza ati IMCP ajina Jesse Kabwera aziopseza kuti aye tufuna tikufufuze. Muzakampeza munthu akumanena zimenezo, akumanena zinthu zimene sana muchulepo zina. Muziwe kuti munthu uyo ndi wonama, munthu uyo ndi wokuba. Kutero kupamene pajamwa apa
pankolokolo mwapana padanzi mwakanda ndiye ayaluka ndiye akufuna ayuze maferesi kunena kuti iwe Michael usamanene chilungamo ukungoyenera uyime pa chilungamo osamuopa wina aliyense. Ndipo Amalawi ambiri akukondwa nawe kwambiri chifukwa ziko linosira munthu, ziko linosira MCP, ziko linosira Jesse Kabwera, ziko linosira General Chakwera, ziko linondera Amalawi. Ndipo iwo akamanena kuti utithokoze tinakuchitira zabwino akuiwala kunena kuti boma ilili linali la Tonse Alliance. Ndipo agalu amene wakupanda Chilima akanawina, kupanda Maikaliati akanawina, kupanda Masangwi akanawina, kupanda Makondi akanawina, kupanda Ngalande akanawina, kupanda iwe Michael Usi olo ndine ndemwe amene kampeni imene inapangidwa ija amene wali kutiko ndi akamanena kuti utithokoze amuthokoze athokozedwe ni ndani? Iwo ndi amene anayenera kuthokoza chifukwa chini ndi chipani cha nkhanza chimene sichinayenerenso kuti chibwerenso mboma ya. Koma malemu Saulo mwana ujayo amene chifukwa che sikuziwika pakana lero kuti zinayenda bwanji ndi amene anathamanga ndi amene anachita konvinsi ya Malawi kuti anthu amene wawa abwerere mboma. Ndipo lero anthu a UTM ndi agalu achina Njawalaja ndi agalu leroli achina Kwesi Msusaja ndi agalu amene ajawo achina Maikaliati aja ndi agalu lero. So anthu osayamika ndi iwowo amene amayenera kuyamika anali iwowo osakhala kuti azikapangisa press conference unayota tikufuna tikufufuze iniyo musazifufuza nokha bwa matishedi anu akilimpulini awa mukugawa awa osazifufuza nokha bwa muyambe kaye mwazifufuza inuyo nokha zinthu zimene mwagula inu masiku amene magali moto ujeni matishedi mahotelo amene mukumanga ndalama zimene mukungogawa nazi muzifufuze inu osakhala kuti muzimuopseza munthu amene akungoyima pa chilungamo. Ndipo Michael Usi, you have Malawians following you osaopa makape ngati amene wawa zisiru zenizeni. Ndipo anthu okupha amene wawa anthu okuba amene wawa nikati mukufuna kumanga mulibwereso munimange ndipo nikakondwereso kwambiri kunena kuti tizipita kumasankho kukaunyolo kena ntakala wanso. Koma inuyo ndino anthu oyipa kwambiri anthu achabe and you don't even deserve to be voted. And ziko linolika nakhala kuti asogoleri amalamulira zikoli ndicho linga kuti azithandiza Amalawi ngati kunali chipani chimene chinayenera kuti ife sitizayimanso ife tasiya ndale chifukwa chetizatirephereka ndiye ndinu a MCP itu. So lero munthu akuipangisa misonkhano ndikumauza Amalawi the rot that is in your government ndiye mfuna muzimuopseza kumakapangira ma press briefing atiyamike asatiyambe ife pano asagoyambe neno ndani kulitu anthu ena omenya kunja kunoko anthu ena acheopsaso kunja kunoko inu ndinu ndani inu agalu ngati inuyo kupanda uji Saulo Chilima muli kutiko inu zisiru kwambiri zisiru mwamba ndiye ngati ndipo tu Michael ja si size yako tu si size yako iweyo zilimbana ndi ifeyo amene ja si size yako Michael go and tell the nation the truth. Koma you must beef up security because akupanga na zinthu za uchisiru agalu amene wawa kaya magazi aji na gadama kaya ndani anthu amene apha muziko lino akufuna be azipitirira nawo ife zimene tilibe nazo ntchito. Amalawi musamale kwambiri musamale agalu amene wabwera kuti azakuzunzeni zisiru zimene zizi. So palibe zopepesa Michael Usi osapepesa palibe sozoyika gia wina and ati uchite resign iyo palibe zochita resign amene anayenera kuchita resign ndi president wawo anachita kunena kuti ndikangopanga 2 years ngati ndalephera ndizachita resign. Anachita resign lero amva kumva kukoma za ku State House ndalama angozigonera paliyepo alibe vuto lina lililonse. Anthu ama BP anasiya kudwala ashuga anasiya kudwala panopa angoja makobiri ma State House Bon Kalindo the DC mwana woopsya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.